brevets de physique. Voilà, il y a M. Chaban qui va nous présenter sommairement M. Majid Boutmer. C'est quelqu'un de chez nous, d'Aqbaïlin, il est de Tazmat, la région de Tazmat. Il est né à Tazmat. Il a fait le lycée en Algérie, il a fait l'université de Tizi Ouzou, les premières années. Arba Snin, donc un DES de physique. Et puis à ce niveau-là, lui, on ne rate pas le module. Moi, j'en ai raté quand j'étais étudiant. Donc après, il est parti à Grenoble, il a fait un doctorat à l'ISN de Grenoble. Et M. Chaban va vous parler de ça. Voilà. Donc, bonsoir à tous. On est très heureux d'accueillir Majid Boutmer parmi nous. Donc, je ne sais pas si je peux cerner la personnalité de Majid Boutmer, c'est quand même un scientifique éminent, une sommité mondiale. Donc, je vais essayer de cerner un petit peu les grandes lignes parce que Majid Boutmer, c'est quand même un lauréat pour le prix Nobel de physique en 2017. C'est aussi plus de 650 publications scientifiques. Donc c'est énorme, donc je ne peux pas parler de tout ça. Donc je vais parler grosso modo de la biographie de Majid Boutmer. Donc Majid Boutmer est natif de Tazmalt en 1962. En 1980, il décroche le bac avec une moyenne de 17 et de 20 en mathématiques. Donc ça prédispose un petit peu son succès à l'université. Puis il entame ses études à l'université de Tizi Ouzou et il décroche un DES en physique. Aussi, il part à Grenoble où il poursuit ses études et il fait une thèse de doctorat à l'université de Grenoble en collaboration avec le CERN. Après de brillantes études, donc vous avez été déjà nominé au prix Nobel en 1987. Ça, on ne le sait pas tous, mais déjà en 1987, il a été nominé au prix Nobel. Et actuellement, il est professeur à l'université première classe en France, et le plus haut grade universitaire académique. Il est nommé par le président Jacques Chirac. Et il est conseiller scientifique au gouvernement de Bavière en Allemagne, en tant que spécialiste des questions d'énergie. Il compte, comme je vous l'ai dit, à son actif plus de 650 publications scientifiques de classe A. Il est aussi un sportif, il est amateur d'arts martiaux, donc Aikido, et surtout très fier de ses origines kabyles. Donc en 2016, il a été retenu pour concourir au prix Nobel de la physique, dont vous connaissez l'histoire. Et il prétend le décrocher, le prix Nobel, incessamment. Ça, on va lui poser la question. Parce que on va lui poser la question. Des particules, plus particulièrement sur... Attendez, je dois le lire, parce qu'il doit nous dire ce que c'est. L'ardonnothérapie. L'adronothérapie. Une technologie nouvelle pour le traitement des cancers qui s'avère une alternative pour la radiothérapie. C'est une technologie nouvelle qui est moins invasive que la radiothérapie, donc qui est prometteuse plutôt pour le traitement des cancers. Et actuellement, il active pour la réalisation d'un centre technologique utilisant cette méthode. Et pour rappel, cette méthode est utilisée uniquement par 2 centres, un dans le monde, un en Allemagne et un autre au Japon. Et le troisième, si les efforts de Majid Boutmer aboutissent, sera implanté en Kabylie. Et c'est sur ce projet que l'on va parler aujourd'hui. Voilà, donc je laisse la parole à M. Boutmer pour nous parler davantage de ses travaux de recherche et éventuellement de ce projet dont on tient vraiment à cœur, ça, surtout concernant le nombre important de cancers dans notre pays. Donc, à vous la parole. Merci Lounès. تنميتي أزول في لونك كيد باش نسيت اسمه كسد كان داغ دخل صغار كاع داغ بوزكان ناخذ وسن التصل رشيد لها نهضر في لا فيزيك لا فيلوزوفي دائما نهضر القص يعني نهضر ميسيو وغنهضر الفلاي
ديال الفلان نهضر في l'installation d'un centre. السونتر كاع دهرا في الاساسي كاع قلت لنا دهرا سونتر زداوي سي با يونيكمون هذاوي ديالنا تكاسو فلا سي كوميم اون تكنولوجي بوينت مي سي سورتو انستالي ان سونتر دو ريشيرش ذاكي اللي يسموه القبايل كنا نلقى من في المزيان ديال المزيان راه في النهار نلقى من ذاكي دي تيبورا يونادي دي فيزيك دي لا شيمي دي لا بيولوجي لي تيز اللي سخا ابت ديال السونتر كاين زعما نخدم ما 200 300 اللي تزم دكتوره ذاكي فيها ما فغنوريش نهار برا هاد تفهمني ويلا شوف غادي كنسمح دي بروتوكول اكسبيريمونتو سو فرون بوتيتر دوري نوفمبر ذاكي دونك ذاكي ساكي وساد ذاكي فرحه مليح فغالون دهضرا في الحاجه ذاكي الناس دهضرا في زوينه دهضرا ذاكي يبقاس فلاس قناص لا فونداسيون دو كابيلي بور لا بروموسيون دي سيونس نبغى نخدم هذوك لي القبايل ماشي هذوك القبايل هذوك لي دي ثموت القبايل ما تخدم الوهره ما تخدم دي سميوه كل تنبذو داكي ثموت القبايل اكن المزيننا هاد فرحان سنين سنين هاد خدمت انت ماشي اللي ثموت داكي يا هذوك انا نخدم هكا هاي ولي المزين هاد شحال هاد شاركين اين سنين مو يرسن داكي ثموت داكي شاركين اين سنين الجيران دي ثمورا من برا لكن هذا الفان ديال الجناس يعني ساعات شو غيفن ثورة وغيفن ديال المزيان وغيفن ديال المزيان وغيفن ديال موسنا وغيفن ديال الحرشه تسواحت كان كاع كنا ديال راسن لا بروف كنا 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 شي فرنسي ديال لي زيكيب اوروبيان امريكان يورز قدام زوير يفيسن يغادي تيشاف السنه تاعها. Jusqu'à aujourd'hui, il y a des gens qui sont complètement désespérés ici. Moi, personnellement, بغيو نسيتفرنا علي واحد السقار فاش السيرفي يتفرنا يغرا يسداو تيزوزو خدم البون كوت ان اون وساعدا شو يقيم يغادي يخدم سيرفي كبيره يتفرنا روح على السويق يتفرنا تيدي سيرفان الناس دا شو يخدموا اللي هو الغرا بغيت يغرا غرونوبل يغرا ليون يبود دكتوراه اللي هي غران فيزيسيان دي زوبيتو اونكولوجي دي باري ولاش يا وكا فوالا وقبل ذو نتكلم شنو نهضر بدي نهضر واقي في قبايل في سقارنا ومي كيتجي ناس قبايل الناس من تفاضى قبايلي وساعات شو خدمها من تفاضى قبايلي الزهر كان يساعد نعاود نهضر في السونتر اكارين بغا نستالي ذاكي اللي تموت القبايل أعاونا يعني من كل تموت القبائل من كل تموت الجزائر راني ناو لي سيانتيفيك وصا لي زارونج اوسي كون ان سونتر ايسي نبدا نخدم في اللاس انو كي بغا نتي تفنتورا لانو كي يخدم ديفارا ساعطاس تولاس ولا شنايلا ديفارا خدم في اللاس تي تفنو لاس مازيغ d'ici 2 ou 3 mois les statuts de la fondation seraient connus donc j'invite tout le monde surtout invite. Donc, en commençant par les enseignants-chercheurs et les enseignants des universités kabyles ou algériennes d'une manière générale, on peut être membre, on peut être ami, on peut être actif. Donc c'est une association qui sera gérée par des résidents en Algérie, qui aura le soutien et l'aide d'une communauté très très diversifiée à l'étranger, donc sur les 5 continents. On veut installer donc le centre, la fondation, elle va être agréée ici. Au dernier recours, on a toujours le plan B. Donc dans le cas où la fondation sera refusée, pour une raison ou pour une autre, qui a une probabilité d'être refusée qui n'est pas zéro pour le moment, puisqu'on n'a pas été présenté le projet au gouvernement actuel en Algérie, mais s'il est refusé, donc il y aura une autre alternative, le plan B, c'est-à-dire la fondation de Kabylie pour la science se fera en Europe. En Europe dès la Suisse. Voilà, à Genève ou à Lausanne, le centre ENS, avec des gens qui vont, des gens qui peuvent la gérer, qui sont d'ici, et des gens qui sont là-bas. Le but toujours, c'est la culture et le mouvement, la culture scientifique et le mouvement, le brassage des jeunes scientifiques de Kabylie. Que ce soit des filles ou des garçons dans toutes les disciplines. Tout à l'heure en conduisant, j'ai donné l'exemple de quelqu'un qui entend parler d'un on trouve des noms ماشي كي تهضري في بوظن بوغليم الكونسير بوغليم يوعر مليح إلا كان كذا يخدم إلا كان مقرات داس تفكر لي فوتو بوغليم يزرى هذا الكونسير الغلا
ترى لو كنت تخدم دا فلاس اللي ثمورا مدن كنا السينيور اللي سمعنا ديه دونا ثنا ظهر فلاس وقال مشنا وتمور فاش تاقي ثمور يوغس لا الى قد يروح لاسوسياسيون هاكي لا فونداسيون هاكي تعاون هذا يروح خاص يفرا وتعاون ندير المينيستير لا سونتي وتعاون ندير ثمور الجزائر لا فونداسيون تعاون هذا يروح هذه من السنه يا دين شو غاديني هذه يسموش دا شو غناس دينين هذه غلط هذوك اللي غلط مسلين وقال لنا الدين الفرق اين يتوسنن نسكي دي الدنيا تاعو القايه كنسكي دي لا سيونس on va faire partie du front scientifique chacun dans son domaine de tous les habitants de cette petite planète Terre qui est ici. D'ailleurs, là après je vais diffuser malheureusement pour le moment pour atteindre une grande partie du public, surtout du public algérien, je diffuse par Facebook. Bon, ma page est publique, vous pouvez accéder, vous pouvez... donc elle contient ce qu'elle contient. Donc elle contient mes publications scientifiques, pas les nouvelles scientifiques, pas mes publications scientifiques. Elle contient ce que je vais faire en Algérie et elle contient bien sûr toutes les blagues qui concernent ma vie. Si vous les appréciez ou pas, c'est à vous d'en faire. Entre autres, Valentine. Voilà, entre autres... تواسنا avec le Valentines, le Valentine. ايوه هذا رد فعل ثم ثقفت السكينة كنا دفاع مخرج سهل nous faire alors c'est vraiment la fondation de Kabylie donc pour la promotion de la science mon adresse email pour les jeunes pour ceux qui veulent me contacter vous pouvez me contacter il y a une garantie de réponse mais il y aura du retard je suis sollicité mais là on dira donc pour des puisque j'ai un problème en ce moment à cause de ça. C'est pour si vous cherchez des publications, si vous cherchez à approfondir votre master, des relations pour continuer vos études, pour participer, pour soigner quelque chose. Donc si vous avez meilleur dans Newell pour avoir des adresses, vous pouvez me contacter. Mais s'il vous plaît, surtout les attestations d'hébergement pour avoir son visa ou le زمير كان يقولوا غير ما تروح dans l'université ندير خدمه زمرا يديك على l'hébergement مولاش l'hébergement pour te donner un hébergement à Paris لا قد صغر لي باري زمير غير يديك فهمتي واش يعني ديجي واحد 250 Et puis tu dis aux gens de rester en Kabylie. Voilà. زمير غير خدمه une attestation d'hébergement pour quelqu'un qui veut étudier à Tours لا عمر شي ما غيموت Tours donc il y a personne qui va l'appeler donc ça répond à cette question. Donc dans le cadre de la fondation هي تقريبا تبقى مليح هي دوك المسلمين ويندكس تلاقوا المسلمين باش تطلع انا خدم le centre de recherche scientifique qui va traiter de traitement des cancers sur les cancers de traitement des tumeurs en Kabylie donc par la méthode qui s'appelle la hadrothérapie ou qui se fait la chose thérapie c'est la physique nucléaire que normalement donc normalement la physique la physique nucléaire donc j'étais spécialisé un peu dans l'énergétique, dans les bombes à peu près, après dans la physique des particules donc chercher l'infiniment petit, ainsi de cas, l'espace, c'est مش هيجي سهلنا يعني mais يبغون الوقت. يا زلمة صار فلوس المشي وهذي كذا. لا هو سنة تيس بيرك يسوي. يبغون الوقت في ذا خدمة sur la physique nucléaire et sur les accélérateurs pour utiliser des particules donc les hadrons c'est des particules تتبعين تزاينين تمشي تطلع هذاك واش انت نخدم سي النوايو دو ليدروجين سي البروتون يسقارن وين استخدمت لازم النوايو ديغس الاتوم الكربون يسعى 6 بروتون 6 نيوترون داخل دويني نسزل بدا خدمه نخدم اذا انت كنخدم الاماكن ديال البومب اتوميك ملي تمشي تطوح هاني على شيلان موتيك لازم تشجع على عدين تقول لي ماذا عدين تكسوم فاحد ما حبسنت هذا هو انت ماذا ندير كذا الكونسير ناس حبس دين يعني سيبويا كنيدس طاقاني بويسس تفكرين لا سيلولار سي تخنا كذا تسمث زميرات تصور كان كتوالى تحلو خاطر الكونسير دولا تنمض سيلول استرز كان كاشو تحفريس تروح تولع وتصغرك انت لازيك تولى تفرط الشمث تستروث شميت هنا من تث ونمو قرر الكونسير أطاس دواوي قلت ولي كومبري لا راديوثيرابي elle induit peut induire une tumeur comme il peut faire des réparations للكونسيرات أستخدم الراديوثيرابي تريباري هذا هو السيلولات مثل انت كتقيم 10 انا من يجي دخل في انت دوغالنت
بيتخلفت فهمت دواني راديو تيرابي دوغات راديو ريزيستون تواصل تخمض دواني ملي تخمض يوم زوني ديك الزوج اش فاقد هذا حبس الاكتيفيتي تما تعدتي تدوغال donc la thérapie c'est différent, c'est l'effet d'une bombe atomique locale, donc elle n'a aucun moyen de se réparer la cellule. Dislocation totale, les protons et les neutrons, cette fin a tout à l'heure, donc on change chimiquement et localement tout ce qu'il y a. Donc ça se fait avec. ويجي ميت بدا بعد 50 60 جات تولي مازال ساعه شكون حدا بركان. يوحد من الزيك وي سي ان بوتي اكسيليراتور دي Grenoble, des Lyon pardon, que j'ai fait installer pour traiter, on tire sur des rats, on s'exerce, on veut jouer sur la précision, on induit des cancers de sein, de mamelles chez la souris et on essaie de traiter les souris, les mamelles d'une souris avec ça, c'est pour vous montrer la précision. Donc un accélérateur ça ressemble à ça, des مدوار، ديك الساعة قايلة قيتي مشطاح أم الكربون اللي يغسل الكربون غيغسل الهيدروجين ابرا دي السفور سي الجواي هاكي وكي دي توزنات تفرنتكس وكي المدوره كي ساعه 40 متر ساعه خدمت الدور الباطيمه واحد 50 متر الدور الباطيمه تيقال قالت تفرنت تخامين كل تيوم ماكي كل اخ جرا ماكي اديو غار داكا تفتخام تاني ديت دويني موضنا لكن كملها فاش نهضر sur des centres des centres européens, mais où je me ferais plaisir de lui montrer. C'est-à-dire la photo, c'est le plus grand accélérateur du monde. C'est 20 km que ça يدور. لكن تاكسير لي بارتيكول تكاسنت الطاقة تكاسنت القدرة نيس تبلين تقولوا ملك مشتي طاح. القدرة نيس عاد داخل يستوض الحمواني قلان داخل أم الحمواني قلان اسمك كذا كلش. ما تضمض 1 سكوند تصفضوها في مليار قرناسيون نون سكوند تضمض 1 سكوند ساعه تصفضوها في مليون صافي دير 1 مليون ديال دو مليار ديال سكوند قفطي وجا مزوارو يحمل الحال مليح اما الحمواني نخدم تبقول دا شو لعب انا ربيت ندير وقت ما تبدل لا فيزيك ديما ثورا انا شو بالانيمال سي لا فيزيك فوندامونتال او ديبي نبغى نريوني الوقت ثورا نزرب بلي دير الوقت ني نقول قراص الوقت ماشي لا كانش تقريبا ذي اللي حالني كل قلا خلات دوني ثمارن قلا شوال كيمارن ميم الوقت مازال وساعه الطون يخلق يمانيس ولا شي voilà donc il y avait le temps c'est quand même une notion qu'on essaie de comprendre maintenant qu'est-ce que c'est que le temps donc parmi les gens وقاعد يخدم ساعه les équipes de recherche يزران بلي الوقت وساعه دا شوي تكا هذيك السن زرع الوقت وساعه دا شوي وقينا نهضر فلاش يبوز ديال الوقت يتعدى الجدات يتعدي مي الوقت والو اما الموجات تريب ام الموجات ديال البحر تما قلت البحر عندي علي البحر ما تشافش شطه خطره التليد ما تمقلني بروفوندور ريغال تمقل شو انت الموجات تولي ضمان تسالين سهل هذا لين ومان هذا وكذا تسجد الحوت السنه تمقل البوشون تصنف ديك هذه من البوشون تحويس لها ما يغرق بالخلص تولي البوشون يخدم كانك خاطر زمان البوشون هذه هذا ذاكي ميدرن ذاكي جوست تماينس هذا اللي دوا ما ندرن ثولين تذرني تحرك ثولين من القرن الموجه ماذا شو تحرك نصحين اني ساعه زبط فصوصي كذا امان سي لا ماتيير الموجه سي لي طاد لا ماتيير تسمى الوقت ترى الى ليسباس وقيت عشيه كاس ديمونطري اينشتاين النتيجه حتى mais en 2015 on a pu le démontrer aux États-Unis avec une expérience qui s'appelle LEGO l'espace qui nous sépare الحاجه نزمرت نسعوج ما تعاودوش فهمت دونك اسميت الفايق اسميت في الدنيا on a payé une certaine quantité d'énergie pour faire l'espace l'espace c'est quelque chose qu'on tord un statisticiste نعم امل بالون يبوراش ما تغونفلي ترد الدنيا نعم البالون بوراش ما تغونفلي un petit ballon il s'étend نكون نزدر juste sur la surface من بعد مقارنه يتسنرني اني لا داخل البالون ني لو فوليوم اللي داخل ولا الباسي اني لا نكيني البالون ذيقي مازال يكون اللي وارد يكون يشد الغورس ما بغات تغلط طرفير ديال الوقت تسنصد البالوني ترى زروس نزمير على خاطر نفاوني تشوفون قرنص لا ماتير نوار سنفوش ديك تزيد مازالش الفقاره نتنا دارت لغه اللي رتفير كيونو مضيق كان ماشي داروك يونيفر رتفير مكان نروح لفكيتا سنرتفير واحد 20 الاخر 25 الاخر انا مالو خذك الخلوه عرفنا الدوله Donc
la physique fondamentale, les questions de la physique fondamentale où on mélange la philosophie et la physique d'une manière très très simple, ça se passe avec des grands accélérateurs comme le LHC. Sinon, t'imagines un grand synchrotron, les synchrotrons, les physique, principalement physique du solide, du lac de le cheval concernant même la microélectronique. Donc, on va faire ولكن 27 كيلومتر تخدم كان كذا في ساعه 40 متر تمدور قاعد يسدوا الباطمه c'est le projet qui sera fait quand on l'aura fait, c'est vraiment les dessins qui commencent à se faire. Donc تلقى تدور لي بروتون هاد السليله تروح هنا تخامين وذي il utilise des forces des واحد ذهن c'est des laboratoires de physique, de chimie, des privés qui veulent étudier la science de la matière et autres d'une manière privée, on leur donne le faisceau de particules. Donc c'est vraiment un pôle de recherche où il y aura des Japonais, vous inquiétez pas, qui vont réserver du temps faisceau pour venir, on aura une bonne qualité de faisceau. Est-ce que c'est vraiment fait 30 يوم الفيصل الكربون الحواجين سينية ومرحبا يسونا هذا c'est comme ça que ça se passe. Donc c'est vrai, c'est une petite chose, mais c'est quand même un germe de faire des projets localement, montrer que ce projet marche. En plus, donc ici on peut faire des recherches de biologie et autres, en plus, je crois les en profiter LMA, Elfine, Naftel, الجزائريين جمذان مدنا وماذا الجزائريين عمودي سنة عز ماذا سيدوك سدوي على وكذا قلق سدوى النظام إلى أذمث وساعدش الزمان وزمير ناس نبيرين نجرحن والزمير لا chimiothérapie والزمير ils sont là pour des soins palliatifs et généralement c'est des jeunes qui ont une tumeur non opérable très vilaine dans le cerveau qui évolue à toute allure et on ne peut rien faire. D'ailleurs, même en Europe, on ne peut rien faire. Donc, on a eu des cas, même dans mon village récemment, on a eu un prof qui est décédé, vous avez peut-être entendu parler, on n'a pas pu le sauver, c'est pas. Dans des cas comme ça, on a pu aussi sauver même des Algériens, en Allemagne, donc on les a guidés par une association qu'on a actuellement développée, ils ont été jusqu'en Allemagne, et ils ont pu s'en sortir. Donc, pour continuer, je vais vous donner un exemple de clinique qui existe. Cette clinique qui existe, elle est au Japon. Voilà son plan. Ici son dessin. Donc ça a des faisceaux de protons et de carbone, donc c'est une matière qui est très abondante partout. C'est pour vous donner, pour faire marcher une machine à ion de carbone, si on prend les sondes de la cigarette, c'est suffisant pour donner assez de carbone pour faire fonctionner la machine. Donc ثكاث هكا ثكاث هكاكي دونك كموضين في حمل في الصمغ هذه القص او نتفاهم خصنا عقل بلي هذا وياكي تعطيه هذا 1 minute 30 90 secondes il est tu toutes les voilà on a sorti même si la taille même ouais c'est مش le concert des NES وادي les japonais وادي des Sam زوالو les japonais pour le rasi ou la Kadi avec l'architecture je l'ai visité donc c'est la clinique toujours rented de l'annif كان تدور كاينه il a un petit de tennis en bas il y a un petit pub عيني شهوه خدميت normal هذه والله الباسيونس خدم l'imagerie pour localiser la tumeur etc puis l'attend son tour il n'est rien donc c'est complètement normal il suit son traitement et puis donc maintenant pour revenir aux cas traités donc vous voyez c'est un cas j'aime bien le montrer un prof de physique qui sera de physique et ça تعقد خرجت تتوالى بساعه وجس مسكين ولا ذاك ميساج c'est-à-dire ساعه وج on peut rien faire puis ça touche pas mal de choses d'une manière en chirurgie ça marche pas en chimiothérapie là, voilà il a été traité ça prend pas donc lui il a été traité au Japon donc on a bombardé cette zone فرايوكس داخل cellule par cellule avec une grande précision 20 بقول après يصغر la physique هذا مشي غدا جديد ولا ديال السنين دقيقه وجي غتصمم اليوم الكونسير اليوم ديوان تاكي الالمان وني ديوان داز دايري ذا الكونسير تخدم الشمال الدخان ذا الكول وين يتحمل لنا ديوان لي زيماج يسمحنا قنا الناس وكي ديمي وشمال وكي عنده الشمال دخان les 3 agents agresseurs les plus fréquents
Donc oui, c'est des tumeurs non opérables. Guzmeva ديكسم، ساعات شو زعما ديكسم، تقدر تسيسات تقطع حرجو كلش فافي سيشيني صحي كان عاوني روح حوايج غالب. Et après le traitement, on peut voir qu'il a été complètement nettoyé. Donc ici, c'est quelques mois après, c'était la personne revit. Donc s'il n'y a pas de métastase, il n'y a rien ailleurs. Donc c'est Menan, France de voilà, c'est exactement. C'est-à-dire, من يطيب خاطر غير شو طلب بيولوجيا كي خدمات dans le domaine multidisciplinaire, j'étais obligé de me mettre avec les oncologues pour essayer de comprendre ce qu'ils font. C'est une technique de pour me mettre avec les pour au moins avoir le langage commun. Nous dans le FEMA, dans les statistiques de le cancer. Je fais un métier de cancer des Français, qui se fait des Français, mais les Français, ils disent كيف نعمل ce qui fait أنا ونتفاهم ولا أماكن ديزني. alors الخير غادي يبدا سي عامل داكي ضل عمر بلاد يتسال داكي جهياكي يتسمت الذهن سيرو لطيف وزرار شحال راه يعيش بارابور على الكونسيريسا اون برانسيب داكي واجي يولينا كذا ساول شحال يوزن الكونسير شحال لي سيلول كسعنا شحال يوزن اسمها 9 مليار لي سيلول يوزن غرام مليار لي سيلول كونسير يوزن 10 غرام يونو غرام عيشتو غرام ما تشاش تو غرام وزن تاك يوزنو غرام با تاش تو غرام يونو غرام ها لو بوا فازايتيز نساو ياكل لي كونسير. Il y a toujours des anomalies, puisqu'on a des milliards de cellules qui se développent. Puisque toute la loi des probabilités, Einstein يموت يناش وشو قرا ربي يلعب اللي ديت قمار تصار ربي هذه لا فيزيك وفات قمار مزوريو. ولاش تموسني قدام ورث لي لوا de probabilité au départ. Ah quoi. Alors c'est une grande usine de cellules. Ce qui fait des anomalies. Ces anomalies, c'est des cellules cancéreuses. Mais on est muni quand même d'un système de défense qui est très très bien fait avec l'évolution. Il y a une tumeur qui se développe, elle est attaquée, elle se disparaît. Donc il y a pas mal de tumeurs qui se développent et qui disparaissent. Le système immunitaire se menace. اكي من تصولي راسك وسيكي قبل لما غتنا يقول يغادي نجلد فاهمه اكيد تخدم تالي تبدا تتالي تستنرني بار ديفيزيون بلاد موش يتفقرها سورتو فاش تلقيت راه كنا فلاوين فاش تلقيت فرنسا تلاوين لاناليز المارن افيك ديماجري فين سي سيستيماتيك خاطر بغا نبدا في الكونسيراكي وقبل هذيك الصفاق المتصل نتساد وقبل الصفاق ما صفاقاش نتساد مقار ذاك il y a déjà peut-être des métastases les soins sont très compliqués donc nous on va suivre le gars qui n'a pas été suivi oui جات كان كي مسكين الكونسيرني تدو داو الوقت الكونسير هذا يوزن 1 غرام سوا ديفان كان كذي بنادم ديفان تقزر ناس هذه تقرحوا قرويس ناس هذه سمطركل نغا فهمتوا تقرحني المرنيس اكسيتيرا نغا تسمي المرنيس تطف تفتح عقيتنيش داخل يا دي سيمبتوم نروح على الطبيب كومونس تاع دي سيمبتوم نروح على الطبيب يخدم دياغنوستيك لا بيوبسي نغادي يخدم ليماجري نخدم يكسن هادي ديتيكتي لا الكونسير ما بنادم اللي يسعر زهر اذا اللي يسعر زهر سي الكونسير كذا وعرني الى قاس نداوي ماشي لا سهلني هاد الناس تداوي سولون الكونسيرنات داوين اتاتاكين دونك يستخدم الدواء لا شيميوثيرابي هذا جرحنا لا ليس الكونسيرنات هذه ينقص ما دواني لها هذه ينقص انا اللي كونسيرات نوعرن اما الكونسير بوغلي ما يحرش السفاق كان فذان التامينت هذه يبدل بور ne plus être attaqué par le médicament et la chimiothérapie لا تيكون يتشغل وعار مليح طبيا ميم لي زونكولوج حتى كلمه سنين ندير تعاوننا موضنا ذيرو خلاص une chute fatale تجي ناس كواغي هذا الكونسير سافنا في سنارني تعاوننا موضنا كنت تقرها الحال ميكسو مال خضاي ناس كواغي ساول داير نقر الموت لا فن دونك لا خلاص لي سوا بالياتيف اون فا ايدي لو باسيون هذه الا نويا مساكين دار كيف اسخدم لا شيميوثيرابي تفضيح عليه نقص الكونسيرني اما يبض الوقت تينعور يسخدم كذا ولين ما يدير الكونسير الزاخنا ولا شي ولين ولا شي ils ont pas cette précision pour voir ما يدنا ولا شي راسين يحلى ما تحبسنا ذاوي
مي حبسنا دا وين يقيم شويه كان كي وصار ازرنا دي يقيم لك ندي خلف ودي سكر تجرم في المزور هذه يبدل سيني تاني سنقر لك نقرب نقرا ثورة فخاص هذه يبدل جوست لا فورمول ناس الديوغال الديوغال هذه تسنرنا هذه تسنرنا هذه تسنرنا dans ces cas-là généralement la personne a été usée, fatiguée, pas mal de soins, pas mal de trucs donc c'est généralement c'est ça qui va le conduire vers un cancer qui réapparaît 3-4 ans après une première attaque grave, c'est généralement c'est souvent que c'est le départ. Alors, les Français en 2015 تداوين الكونسير تداوين ساعة 30 تداوين ثلاثة وفنا جرح وفنا في ديك داك الزاد ونيك سهل لي قاعد ديك الزمان مي سي ديك الزمان اسالوا لي زاجون فيزيك كي اون لي زون راديو ثيرابي نخدم سولا داكي واسالوا لي تريتمون نيغ لا شيميوثيرابي لا دونك ثلاثة هي كي نخدم ثلاثة داك ديال الجزائر سوا نخدم ثلاثة سوا ثلاثة تص لي كونسير الله غالب وجبنا ما الجرح تاس تقول ذاك يوعر لا يسعى لي ميتاستاز انا رزقنا ندير لا شيميوثيرابي اما ظني ما يسعى الزهر ديال لا شيميوثيرابي الكونسير ديال نجماري ونمضير هادي نجمار ونمضير كندير تفاقد في ديك السن راح ندير الدم في الجرح عندنا اما ظني زعما هادي حلو يعني تاع اما ظني هادي ديالنا هادي عايش ديالو 5 سنين 10 سنين 15 هادي عايشه كي عليه اون برولونج سا في كوريكت باش دو توت فاسون لا ميديسين الدنيا عايشين تاع شكل هذاكي on essaie juste de prolonger notre vie le plus longtemps possible. Donc tant qu'on peut réparer, on est là. La mort de toute façon, c'est que l'incapacité de réparer. Même si on réparer, elle mène mout. Donc ici c'est pareil. Et quand on fait la statistique, les moyennes, c'est en France. C'est oui. On fait Mediwan. Ça fait le cancer. Mediwan 100 m'intéresse. Mediwan Gazen, 46 ديك السن كنت مثلا 5 سنين انت تخدم النورمال ما 19 سنين ديال خلص جوست اون ستاتيستيك ا 5 اثنذيوي انكس وكادي يموت ان اكسيدون انكس وكادي يموت دون مور دون كوز كونو اوتر كو لو كونسير وكادي فون با بارتي دو لا ستاتيستيك اون روغارد وكادي دي قيمن شحال يقدر ديك السن وتنغير الكونسير اللي في ديوانكن وفان 46 من عام تيلاوين وفان 62 من donc il y a quand on les aide à lutter contre le cancer, c'est en quelque sorte, elles ont un système de défense un peu mieux organisé pour ça, si on les aide à survivre, le corps, c'est en quelque sorte, ça doit dater de l'époque où c'était elles les porteuses de la vie, en quelque sorte. Donc je ne sais pas, mais c'est toujours pas vraiment les raisons vraies de la bonne réussite des traitements chez les femmes en Europe que chez les hommes. Les vraies raisons quantifiées scientifiquement, on les connaît. Et pour les enfants, mais c'est pas une question de sexe, c'est parce que quand il s'agit d'un enfant, ils mettent vraiment les moyens. On ne compte pas l'argent. On ne dit pas aux gars, voilà, vous êtes hospitalisé, on va vous arrêter, on va vous envoyer chez votre famille, restez 15 jours, on ne surveille pas, mais qui y après du on n'a pas de suivi. Il a قصدر la chimiothérapie ما خمسيو la chimiothérapie خمسنا un programme la chimiothérapie 5 سنين بس مرات la chimiothérapie كل سمانة يوث par exemple ما خمنا السنات كي مزورة أرتي 3 ولا شدواني تجيت يا خير تخدم راه سنات مزوراني خاطر ما تجيت الكونسيرني يغالي فامي c'est une organisation c'est vraiment très intelligent en Pologne donc ils vont vraiment se réorganiser si مرات ديال الدواني انت تضاف لها كي انت ما نسيت دواني نفهم تعرف donc ici c'est pour les enfants c'est surtout les moyens mis en cause donc dans certains pays où il y a beaucoup de moyens qui sont mis en cause je parle des pays nordiques le taux de réussite est meilleur que la France pour le traitement des cancers. On arrive à des 80% facile. De là pour la physique, on doit à la physique les cellules cancéreuses sont associables. خرف دنيا هو اللي يخسر خرف دنيا ما عرف نود كان يسموه نود الانجليز. Donc il arrive à s'alimenter, il s'en fout. Il n'écoute pas les signaux du voisin.
Ils sont complètement associés. L'énergie, le sucre des sorts, elle écrase tous les voisins. De toute façon, c'est là la définition des cellules cancéreuses. Ils sont associés. Ils sont immortels. Les cellules تجحلهم تدفيرك ولي سيلول نقص شغل ساعات تجحلهم كني ساعات غزي مي تصفر خلاص سيلول سكات ثيض تجمع سكات سنات تجحلهم تشغل توجلان شطح استوجد تجحلهم استوجد المثوال توجلان مليح يعني تمثل لا سيلول تعاود اتسالو تعاود ديفيزي العمر لا سيلول يكتب ديك السسمه ديال كان كنزمر شحال ثاني مسلم غير المتكين نورمال جات اون ايفوليسيون طومبوريل نورمال لي سيلول كونسير ها ساعات تجحلهم تتهزمي ما يساف سنة تفرد كيف مجحلهم تدمس les moukhars sont immortels donc en gros si je veux faire un être immortel demain dans la peau تاع قوارك هذا اللي غادوميستيكيا لي سيلول كونسيروز انت الدماغ لي سيلول كونسيروز انت غادوميستيكيا اما كاين الضوء الفن انطردي الفن مخار ادخل معايا انت ولي ما يقولوا ولي ملي قوارك واش انت ثلاث c'est un projet commun. Donc les cellules cancéreuses, il faut vraiment elles sont dévoreuses d'énergie. Tant qu'ils me et elles sont aventureuses. Donc les cellules cancéreuses de foie, elles se voyagent, elles sont arrière. Tu vois, la cellule qui a cette dimension, mais tu vois, mais il y a un cadre à la mire. Voilà, c'est ça les métastases. Donc il est très dangereux. Donc tout ça, c'est pour vous dire que les cellules cancéreuses, vraiment, c'est des colonies au Arab. Et que maintenant, pour un physicien, à Kamnik, c'est les cellules. Les cellules, les cellules, مي الزرار لا شفت واعر مليح تفهم دا شفت تشمر داخل تشمر داخل تاخذ بليز داخل لا سيلول هذاك شنو راني كيهول ثلاثه حاشين ديال 4 6 ثمان اما الزرار اللي تاخذ ثلاثه سيليزاتور كي جات الهيدروجين فهمت وديما صدق تفضل قاردونا ماكي لا دي ان سقار شي ثلاث دنيا شي ثلاثه لافي ما فرزنا قاردونا كاين هذه تمثل لا سيلول تعاود غير زدغلو قالون لان وما انا ميكذاكي الوغ نقولي لا فيزيك دي بارتيكول سناديه مش طوعه فرزق اكنا ترز لا سيلول ترزغ السيساكور داخل اكنا تهرشا كنا على دغليه تغري تيفيسيون القاع فاش تاكي يوتيليز لا فيزيك نيكليير دونك لا فيزيك دي بارتيكول élémentaires pour justement les casser d'une manière irréparable. Pour les casser d'une manière irréparable, donc on en voit نتجيها تاع قايله كيسي برا داك السيلاتور من مسكين سيدي هذيك الشمال داخل كسو هذه زلاله تمرني هذه يجي القدريس داخل هذه يجي الانرجي تيجي الانرجي كتجي ما تشوف سني قلنا تيجي عندي شي هو الانرجي نيجاكين ادفاغ ذاينا تتصنع لي سيلولي تتسحموها من ذاك الثلاث مثل التشكل لكن نظرا شو خدم داخل il y a toute une science à développer on peut la développer ici c'est la science de la dosimétrie donc on peut faire pas mal de capteurs j'utilise beaucoup d'Algériens pour faire des capteurs et des mesures dosimétriques des Français de la Suisse donc des tests des sujets de master des tests de doctorat tu fais un capteur tu fais c'est des choses qu'on peut faire complètement avec l'Algérie c'est Genève dans une ville comme Djaïa même après, installer un laboratoire et faire une thèse, faire vraiment développer un capteur, le mesurer, faire tout ce qu'il faut. C'est vraiment le B.A.B.A. Et en plus, tu es tout de suite dans la vague des avancées technologiques. Tu travailles sur quelque chose de bon. Donc ici, c'est tout un pont de dosimétrie qui sert à mesurer les doses requises. La dosimétrie, qui est une sphère, nous connaissons la physique. Il a قيمة 10000 درهم من القدرة الانرجية كانت تسمى خاطر كي الطبيب تيقصر انا مشى تمت كاين الا قد ادخل مغصنا عورث راه يسالسن 10000 قد لكن انت اولي سيتوظف خاطر تيقصر انت ساعه اول فولاوي كاين شحال تخدم ساعه اول في الميزان نيت ماشي انت يسالسن حاجه نزل دونك ثلاث يثمور مدن يثمور مدن شنو الفن تقرص
un langage commun entre l'oncologie, même d'ailleurs les maths, l'oncologie, les sciences, les maths, la biologie, le domaine des cancers. Il y a pas mal d'algorithmiques à développer. Donc il faut un langage qui n'a pas de sphère. Je ne sais pas si le RAINS a il y a des spécialités qui se font, c'est des spécialités de langage multidisciplinaire entre les gens qui travaillent sur des projets communs. Alors, l'effet, même avec ça rentre dans le domaine des chimiobiologiques. C'est la physique nucléaire. C'est un effet mécanique. Je vais déplacer un atome, mais ça va faire localement des dégâts chimiques, des choses comme ça. Et tu peux avoir d'autres effets, l'effet des bombes atomiques, des fragmentations nucléaires. Dans un noyau de carbone, d'oxygène qui est dans le calcium qui est dans le c'est vraiment l'effet d'une bombe atomique. Et sur quelques micromètres, il n'y a aucune vie qui peut survivre. On augmente localement la température à plusieurs milliers de degrés Celsius. Sur un volume quasiment un volume de diamètre, d'une sphère de diamètre de l'ordre d'un micromètre. Tout ce qui est à l'intérieur va se transformer en quelque sorte en rayonnement et sortir, quitter le corps sans vraiment laisser aucune trace à l'intérieur. Donc, هذا ويش ذاوي زبالة نوثر داخل وقي تيتا لا سيبل سوين اسمي وقي لا بروفوندور زداخل بومن اسمي زداخل بكسو هذه الشمسية كي ديجا وقي نقولي ماشي ما غادي نقولي ماذا عندي غادي عندي هذا حسبها ما كي دقيق كذا كونسيرنات وتغار ذاك الكوث وثاق راديو ثيرابي كي نخدم في هذه خدمت تكون دنيا سي قراص لي فوتون اكس لي رايون اكس هذا وثاق هذا مخد وقي تاقي تزقوق ماشي تزقوق تاقي بيسقار لا فيولا تاقي تميدادي فيه أسولي لا ضرورة قبل هذا ضرورة هذا الضرورة ذاك ضرورة هذا تسمى مضينية كنا ما وثق السيارة حاجة ذاكي أتوثق ذا زرا الضرورة ذاكي كيفاش حاجة كان ذاكي يتسمى سوينا توثق كلا تدويرة ذاك تضرور معليش مي ذاك تضرور ديما ذاك تضرور مالي ذاك تضرور هذا مالي ذاك تضرور هذا فهمتي مي ذاك اسمه ذا في ثال ذاكي Donc quand on traite, c'est pour ça quand on traite par radiothérapie, c'est de voir et modèle de voir, لكن أما ما كدمغ الدماغ ثم شمشت فغير نصحموه مليح يخصيص. كي نصحموه مليح يخصيص ما خف كاس الحموه نجيو في الجهة تكشم تيسا تركو الجهة لا تصرا. يخصني يحمو شو تحت أنا كذي ما أكيد يحمو مليح يخصيص الدماغ ثم سني سوالي سحموه صدوار هذا هو. يتسمى لك تحمو شو تغسل يحمو شوط. بالدوران لقيت الحموال شو تخص السلم ذا الحموال شوط يخص السم ذا الحموال وقال لي انا اطفش شوي وقي لا راديو ثيرابيست قارب تجيها تجي كي تميدي داسي تسك زاو تجي ما وثقت لي الكترون دوطخ بارتيكول وقيت انترفيني ودناش ذاوي والمنته وقيت استخدمت pour traiter les tumeurs surfaciques de peau par exemple avec un faisceau d'électrons كيف تحز انيدان la méthode c'est complément à la radiothérapie donc ça s'apparente soit un zayn hadron ça vient du mot grec ça vient du grec qui veut dire zayn quoi c'est des noyaux lourds de protons et de neutrons de carbone et des noyaux de carbone تقول يمكن دقوس سحمو وراك تكشم يمكن دقوس سحمو وراك وأسر تختي تيستي طبقة تستطرق ديرك دقاس نسي غامض وراسي تروى في عصر سحمو هذا اللي فيه donc ça c'est il y a une balistique très précise de sorte que on frappe la cible quelle que soit sa tumeur quelle que soit sa profondeur on peut frapper comme par exemple ici on est à 15 cm de profondeur donc là on peut frapper à 30 cm donc une tumeur dans le cerveau et Mathieu c'est pas de la science-fiction il dit Elfine il dit France ils étaient donnés morts au départ il sort on peut traiter toutes les tumeurs avec mais vu que c'est une technique qui commence à le nombre de centres est très limité d'ici là 5 سنين
des centres de traitement. Donc on va aller vers utiliser ces techniques-là. Là, on connaît, mais chicken va un centre, mais ça, toutes les autres sciences. On va l'utiliser d'abord comme un outil instrumental pour tout le reste. D'accord? Et en montant, on le rentabilise tout de suite pour ça. مثلا وجي وعرق القرايمه وانت تفهمها كاين ناس تفهم وكذا وكسر كذا قورن بس كواس عامين 3 سنين 4 سنين 48 بقورن 60 بقورن يوسونا كي وجي وجي كسبت حسبت 100 سي ان بورسونتاج بوكاد ديوان الهلاكات لي كونسير دو كذا نسميها راه تاخذ كذا il y a des professeurs il y a des biologistes ici ici c'est chaque type de cancer différent qu'on a traité avec cette méthode les cancers مخلفين alors وكذا تستريتي اتمقلون المقل 72 بقول نابري شحال من عندي شحال مازال موثنا وين نديريها بلاصيك زواج مالينيون ميلانوما فوالا وكذا كي ما ما طريتين ما ديوان 100 كيمذانن 72 بقول نابري نعمه وين 84 بقول نابري 70 ديك السنه القيم مازال لا تدون والمثنى. C'est un taux de réussite phénoménal pour ce cancer. L'un des concernés, juste pour décevoir notre ami qui m'a invité, qui m'a montré le théâtre de la verdure, il y a des cancers, ça ne marche pas bien sûr. Le cancer vert pareil, celui-là, squamous cell carcinoma. الزوار 100 50 برات قلنا ل 10 يوعر مليح الكونسير مي بلاو يقول يسخموا ليه بلاو يسقل على كذا يقول ديال 12 بقول السماء ساعه كومام un résultat positif de prolonger la vie de 10% d'une population, d'une marge de population donnée perdue de 5 ans, de 4 ans, sachant que tous les prolongements de vie qui sont dus à ce traitement, c'est des prolongements de vie dans un bon être, dont la personne n'est pas handicapée ou des traitements lourds, des médicaments lourds, il vit quasi normalement. Manvela sont travaillés dans le cadre de la Fondation de Kabylie pour la science. Donc il y a un gain thérapeutique, un sahlou مثلا بالك sahlou اللي في الفيلم mais هو sahlou يون il a c'est toujours un gain. La qualité de vie économique il y a des thèses de doctorat qui ont été faites en Allemagne. Le rapport économique, le gain économique وهنا نزمرت نديوي c'est la chimiothérapie ذو جراح. اي غرا نخدم لا طون ثيرابي لو كان انا كومباري لو غان نف بلي تقام 2 fois plus cher en chimio que avec la drone thérapie. Donc il y a un gain économique sûr. Ça sera un outil de base pour les recherches dans pas mal de choses. Je vous ai dit tout à l'heure, on peut domestiquer des cellules cancéreuses. وعاود السنارني خدمتك كي شحال ترى وطنث même environnementaux domestiqués لها لات لي زالك يعني دابا كندير البحر حشيني بقى ندير البحر وعرفوا ملي يحطوا كسيكيرنا يديفلوبا لي سيول ملي كونسير خدمتي كاين الشراكه من هذه الشحوات ديالو الساعه قالت الذاويه نخدمك كاتسينات نغنيو واش دوك فينا بدو غنو فاش الدواء وفاش الدواء خدمنا سلافال وفاش ساعات ديك التوكسين حوايج التيراميدسين يعني تخيمنا كاين سي البيطاش تنتونا العلم يوالتو سنا هنا نرنيو اسمي صلاح باين شو اسمي تاكسيفوليا فوالا هكاك تاكسيفوليا اما الكونسيراي ثوري نقي خدمه كي دوميستيكي راه في الدار اما قجون زيك سي لولو يستغل المال ما سميتي نريدنا donc ici ça peut être c'est un outil de recherche pour comprendre ces cellules, comprendre les cellules, de faire de la biologie en gros. Pour la physique, je vous garantis, il y aura des dizaines et des dizaines de sujets de doctorat de physique très innovants, même de mécanique, avec des faisceaux de particules, des faisceaux de protons et de carbone 12. Et on va rentrer de plein
fouet dans le contexte. Premièrement, en Afrique, on sera les seuls. Même, je parle d'Afrique, l'Afrique du Sud comprise. Et on rentre dans le ballet international, sans complexe, sans rien, avec des gens du pays ici et s'assure au pays. Et avec des sciences qui sont complètement maîtrisées, abordables, 100% par les gens du pays. Donc je vais juste vous dire que le traitement, 1 minute et demie. Le centre, ça va ressembler à ça, le plan. Donc il y aura un cercle d'à peu près 40 mètres, enterré à 5 mètres en bas. On va construire un bâtiment. Il faut à peu près 3 hectares de terrain. Donc 3 hectares, la fondation pour faire, si on crée une fondation, pour créer ce centre, c'est une question de 200 millions d'euros. Ça fait une rien, et c'est rien, mais la fondation, bien sûr, ça sera fait dans le cadre des lois algériennes, même si les lois sont écrites et les gouverneurs sont différents des lois. Le problème de l'Algérie, c'est que les seules personnes qui n'appliquent pas les lois, c'est les gouverneurs eux-mêmes. Donc ça sera complètement un centre légal qui suit toute la légalité internationale, etc. Quand je parle de légalité internationale, ça veut dire qu'il faut qu'on se mette en conformité et honnête vis-à-vis de l'Agence internationale du nucléaire. On ne va pas enrichir du plutonium pour empoisonner l'Europe, puisqu'on aura la capacité de le faire in fine. C'est un centre où on peut faire tout ce qu'on veut, en gros, si on commence à jouer avec des noyaux. C'est vraiment la physique, c'est la physique. C'est-à-dire qu'on peut construire une bombe atomique. Voilà, on peut construire une bombe. Et ça, c'est le fantasme des gouverneurs. Voilà, c'est pas le vôtre. Donc ça ressemblera à quelque chose comme ça, ce qu'il a en Tunisie, avec des centres. Je n'ai pas dessiné des centres à côté de physique et d'autres. Rien, la fondation pour les sciences, il y aura, je vous dis, il y aura un minimum de 800 personnes qui seront impliquées là-dedans, localement ici, dans toutes les sciences. Donc soit avec des compléments de salaire, pour certaines personnes, si la fondation d'ici 5-6 ans est vraiment grande, il y aura des vrais salariés dans la fondation, mais pour un centre comme ceci, il y aura des gens du centre, donc employés par le centre, des experts. C'est un centre où forcément la direction sera entre la main des oncologues, des médecins, etc. etc. Donc ici, c'est un exemple. Pour faire une clinique comme les Allemands, on a besoin de 15 spécialistes en médecine, et puis plus le staff. Le fonctionnement coût français, les Français en 2018, normalement, c'est 2,5 millions d'euros par an en France. Donc, rien que par l'économie pour le traitement actuel du cancer à maladie. Elle peut se financer rien que sur l'économie qu'on fera sur ça, puisqu'aujourd'hui c'est un chiffre astronomique qu'on dépense en Algérie pour le traitement des cancers. Donc malheureusement, des Français, ça a 60 millions d'habitants. Nous connaissons officiellement, c'est à peu près 40 millions d'habitants. Il y a 150 000 nouveaux cancers par an, des Français. Malheureusement, il y a autant en Algérie. Donc c'est à peu près 150 000 à 200 000 nouveaux cancers qui se déclarent en Algérie, qu'on trouve. Plus on fait de diagnostic. Le problème en Algérie, c'est que les cancers, il y a beaucoup de cancers qu'on ne sait pas, on n'a pas encore eu l'occasion de voir, on n'a pas de diagnostic qui se met à l'extérieur. Donc on a à peu près 150 nouveaux cancers par an, 150 000 nouveaux cancers par an. Il y a 18 000 qui sont voués à la mort quand on détecte le cancer, mais vraiment on ne sait même pas comment mentir à la famille, on va suivre les choses. On l'a vécu dans mon village il n'y a pas 6 mois en arrière. Donc c'est un jeune prof d'ici, et les médecins, quand ils l'ont vu, ils ont dit peut-être, on n'a pas eu l'occasion d'y faire, mais donc pareil, c'est un pourcentage de personnes qui malheureusement est destiné à être traitées par cette méthode ou rien. Donc là, il y a un potentiel de sauver. La clinique ne va pas pouvoir traiter 18 000 personnes par an, c'est pas possible. Pour une petite clinique, pour démarrer, il y aura 1000 ou 2000 personnes, mais c'est déjà ça. Donc on aura à peu près 120 millions d'euros d'investissement, plus à peu près 20 millions d'euros par an pour le fonctionnement si on se calque à la France. Si on se calque par rapport
aux normes algériennes, c'est beaucoup moins que ça. C'est presque moitié moins cher que ça avec les moyens locaux. Les domaines de la science qu'on peut faire, les centres aujourd'hui, l'Allemagne, depuis 2015, on traite. L'Allemagne est un centre privé donc, auquel je participe en Bavière, à Marbourg, et de 2016, démarré c'était le chantier démarré. L'Italie, il faisait chantier 2016. L'Allemagne, il faisait Heidelberg. Les Français, les Lyons, les cons, فغانا نخدم السين لان فغانا نخدم ندير ليون وغانا باش نورمالمون تاع الاثنين ثري السين دونك الواجي كوني ما نبغى داوي ابارتير 2018 تروحوا هكذا ولاش تورا تروحوا هكذا كوني فغان يعني فغان نروح لهذي جو بو فير ثبوت نروح لهذي سونتر هايدلبرغ يا سيت ويب يا توتا les Suédois en 2018, la Belgique, la Hollande, ils sont en études, mais ils vont bientôt rattraper. Belek, d'ici un an, n'a même pas l'Algérie. Les recherches des Français, les accélérateurs de particules, les contrôles machines, il y a pas mal de thésards, de doctorants. Les instrumentations, l'imagerie médicale, les instrumentations fines, mais ça génère des économies énormes. Hein. Il faut savoir qu'un petit imageur, ça coûte 500 000 €. Et on peut le faire, les organes en mouvement, l'imagerie, ça c'est le problème des maths, monsieur le prof de maths. Donc un organe en mouvement, si je tire et le gars il respire, je peux prédire que son organe va être là tout à l'heure. Donc tu vas faire, on va se tutoyer, tu vas faire un algorithme qui guide le faisceau pour aller jouer la cellule née, donc on n'immobilise plus le patient, puisque le temps de réaction c'est inférieur à 1 microseconde, donc il n'y a pas de, c'est bien à l'échelle au-dessous du temps de réaction de l'humain lui-même. Donc دابا نتفاهم كان بلي في كذا كي تكتب كتاب بيجي ولا شي لا سبيسياليتي ولد نساوى لي مليون دورو اذا غادي حاجه نرتلها نزها مليح ولا شي لا سبيسياليتي كاين ولا شي ندق بالي دابا على المزدق او في كذا حتى سوا لي سبيسياليتي c'est pas des sciences étrangères et c'est des sciences complètement مضبوطين على tête frontale. Donc la transposition entre la France aujourd'hui, puisque généralement nos jeunes sont beaucoup plus actifs en France qu'ailleurs, je voulais utiliser le mot exploiter, donc c'est pas le mot approprié parce qu'ils ne sont pas vraiment exploités, ils travaillent librement voilà, là-dedans, mais je veux dire le système français ou la population française en bénéficie, c'est le terme qu'il faut utiliser, et on peut nous en bénéficier localement avec des formations et des choses locales. Par une citation, c'est demain la physique organique dans 2004. Aujourd'hui, le véritable défi est de faire travailler ensemble des physiciens, des ingénieurs, des informaticiens, des chimistes, des biologistes et des médecins, et ceux des sciences humaines. Qui va dire, ça serait l'idéal aujourd'hui, si ça se faisait en Kabylie, même en Algérie. C'est là ça. Et puis, ça a le mérite d'être fait en Kabylie.